Cek cek cek. Oke, halo semuanya, selamat hari Senin sore dan selamat berjumpa lagi di channel YouTube saya. Ya, ini adalah Senin, tepatnya tanggal 11 Juni 2018. Kemarin kita sudah sempat rada pamit ya, karena udah mau lebaran gitu kan, terakhir waktu review VHS, tapi ternyata itu kan Jumat sore dan ternyata Sabtu paginya kita kedatangan lagi satu paket sneakers lagi dari Royal Sneakers 70 atau Om Ahmad Sayhu. Terima kasih Om paketnya. Ya, apakah ini isinya? Kawan-kawan sudah bisa lihat tadi di judul, dan nanti kita akan buka. Isinya adalah sepasang sneakers Adidas Special Combi yang tahun berapa ya? SS17 kalau nggak salah, 2017, karena kalau nggak salah dia rilisnya 2017 sih. Oke, nanti kita akan coba lihat dan kita akan buka si kotaknya sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Apa nih? Ya, kita akan unboxing satu dus minuman segar. Enggak, maksudnya gini, apapun kotaknya yang dipakai sama si mau siapa aja seller yang tempat kawan-kawan beli sneakers gitu. Jadi intinya adalah satu hal positif dari beberapa seller yang selalu mendouble pack kan, ataupun kasih dus lagi di luar kotak sepatunya sebelum di packing. Nah, itu jadi poin positif supaya kotak sepatu aslinya itu tidak penyok. Jadi tetap kejaga gitu bentuk asli si kotak sepatunya, walaupun pengirimannya tuh pakai kotak apa aja. Jadi itu adalah sisi positifnya. Terima kasih Muhammad Sayhu atas packingnya, dan ini beliau sudah repot-repot merapikan ini untuk menjaga kotak asli si kombi spesialnya tetap utuh tentunya. Terima kasih Muhammad, dan kita akan buka. Dan jadi itu tadi ya, jadi buat kawan-kawan mungkin yang lagi jualan online juga ataupun yang mau jualan online, jadi kalau kira-kira kirimin sepatu barang ya gitu yang ada kotaknya, sepatu bola, sepatu futsal ataupun sneakers, kalau bisa sih di double box gitu. Apalagi kalau sneakers yang kebanyakan kotaknya itu masih pada suka disimpan gitu oleh para pemiliknya, ataupun sepatu bola ataupun futsal yang rada-rada spesial lah gitu, ataupun edisi khusus misalnya, biasanya kotaknya masih disimpan. Jadi diusahakan kalau bisa sih tetap rapi gitu ya. Dan ini dari Om Ahmad Sayhu, dan dia isinya ya seperti biasa yang bisa kawan-kawan lihat di sini, satu box biru spesial yang ada tulisan spesialnya tentunya seperti ini. Ini dia kotaknya seperti biasa. Ini adalah labelingnya Lacombe Special, kodenya dan sebagainya, sizingnya, dan bawahnya. Kita akan buka kotaknya. Oke, ya, kertasnya biasa aja sih. Ini. Ya, kita keluarkan sih. Dalam kotaknya nggak ada ekstra apa-apa lagi. Oke, jadi ini adalah satu unboxing kita dan juga review kita sebelum kita berangkat mudik besok. Dan mungkin kalaupun nanti jadinya bakal diposting setelah lebaran, saya minta maaf karena mungkin mepet waktunya ya untuk editing dan sebagainya atau upload. Jadi kalau kira-kira ini jadinya diposting setelah Idul Fitri, saya minta maaf dari sekarang. Nah, ini kawan-kawan, jadi kira-kira ini adalah tampilannya Adidas Lacombe Special yang kalau nggak salah desainnya tahun 2017. Kalau yang ini yang 2018 ini, lidahnya di sini sama di heel tipnya dia warnanya krem atau rada-rada gold gitu deh. Nah, kalau yang ini dia yang hijau, yang 17 ya. Dan sebelumnya sih ada juga yang kalau nggak salah yang navy ya, yang birunya lebih, yang biru tua gitu. Ada selain yang hijau gini, yang biru tua, hijau kalau nggak salah, terus baru sih yang gold itu yang 2018 itu. Tolong dikoreksi kalau salah. Nah, kira-kira gitu ya. Ini adalah salah satu koleksinya di Special di tahun 2017 yang terinspirasi dari kalau nggak salah sepatu tenis New Combe, dan dibawa dari apa ya, kalau kawan-kawan bisa baca di Clothing ataupun di websitenya Adidasnya sendiri. Jadi kawan-kawan akan temukan tulisan seperti ini, Adidas Special Combe
Collection is devoted to modern wardrobe, established rooted in the European fashion heritage. Nah, ini kira-kira decision collection draws influence from the glamorous French Riviera, inspired by new combe of vintage tennis trainer. Lacombe special shoes refine the look with unmistakable French flair. Kira-kira itu dia yang tertera di websitenya Adidas tentang keterangan si Adidas Lacombe special ini. Dan kalau ngomongin materialnya, dia sih ya sepintas mungkin ada yang bilang mirip Stan Smith gitu, tapi kan beda sama Stan Smith. Kalau Stan Smith kan dia lihatnya di sini ada belahannya ya tuh, kalau Stan Smith. Kalau Lacombe kan enggak. Nah, ini materialnya leather begini, dan sekali lagi salah satu hal positifnya dari kulit yang begini, yang bukan suede, jadi bisa dipakai in oil kali ya, ataupun leather balsam supaya lebih lembut dan enak, lebih enak kali ngerawatnya. Ini dia warnanya putih, di lidahnya juga putih dominasinya, cuma di ujung lidahnya ada warna hijau gini, dan ada tulisannya Lacombe Special, warnanya gold. Logo Adidas Revolution juga warnanya gold di sini. Kemudian heel tabnya juga hijau, dan stripesnya dia 3 garis biasanya dia nggak pakai garis gitu, dia pakai titik-titik gini yang membentuk garis gini, jadi 3 kayak Stan Smith sih kalau saya lihat. Ini lubang talinya ada besinya di sini, ini lubang talinya. Kemudian lubang talinya ada banyak nih, tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buat saya yang size ke-7 ada 8 lubang tali. Sini ada lubang di sini, dan juga dapat gantungan seperti ini. Dan nggak lupa selalu ada gantungan spesial untuk Adidas Special leather gini. Kelihatan kawan-kawan? Oke. Dan ini adalah bagian midsole-nya juga, warnanya nggak terlalu putih sih, rada krem ini, ya kan? Kelihatan rada krem kan kalau ini kan? Beda gitu warnanya yang uppernya sama di yang midsole-nya ini. Kemudian outsole-nya gambar begini, teksturnya zigzag. Nah, itu kemudian juga di dalamnya, nah ini layak nih, bukan sintetis nih kalau dalamnya nih, kulit nih. Nih kelihatan nih dalaman kulitnya sampai dalam. Dan talinya warnanya putih kawan-kawan. Ini adalah insole-nya, warnanya krem juga, tulisan spesialnya tuh di dalam, ada ganjil sepatunya, dan juga di sini tulisan Adidas ya. Kira-kira itu tampilannya. Jadi sekali lagi, kalau jadinya nih video ini dia postingnya setelah lebaran, saya sebelumnya minta maaf. Dan karena memang mau lebaran, sekali lagi seperti yang saya bilang dia di stream surat PHS kemarin, mohon maaf lahir batin. Oke, kira-kira mungkin itu aja nih dari saya tentang Adidas Lacombe Specialnya yang ini, yang putih dan juga hijau. Kalau kawan-kawan ada yang punya, boleh nih bagi-bagi ceritain pengalamannya pakai Lacombe Special, enak atau enaknya di mana. Itu kan masalah sizingnya. Kalau saya lihat sih dia rada-rada agak panjang ya, teksturnya kepanjang gitu, maksudnya nggak ke wide gitu. Jadi apa namanya, mungkin ada tips rawatnya, boleh sharing-sharing di kolom komentar di bawah. Yang mau tanya juga boleh, DM ke IG juga boleh, dan WA juga boleh. Jadi kalau sempat saya balas, kalau saya balas, saling bertukar informasi, saling berbagi informasi tentang berbagai macam tips and trik sneakers tentunya gitu, tentang pengalaman pakai sneaker ini dan itu, karena saya masih newbie di sini, jadi kita biar sama-sama saling belajar lah gitu. Gue ngomong apa sih? Pokoknya kira-kira itu aja deh, karena kita sudah harus siap-siap memudik. Jadi mungkin sekian dari saya. Makasih sudah nontonin video ini dari awal sampai akhir. Sekali lagi ditunggu banget kritik, saran, komentarnya di kolom komentar di bawah untuk kemajuan channel ini tentunya gitu, untuk ketepatan infonya juga tentunya, kalau mungkin ada info yang keliru dari saya ataupun kurang lengkap. Nah, mungkin itu aja. Terima kasih, selamat menantikan saat berbuka puasa buat yang berpuasa dan yang pura-pura puasa. Sampai jumpa setelah lebaran. Jangan lupa bahagia dan terima kasih banyak.